Dami ni debata na sumurong siya sa lubog na rock. Iba mga ramo hati-hati daw pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Hata di debata di pertanyaan di minggon 5 minggu palimahon Trinitatis di Enedos yang Ezekiel 2 Ezekiel 2 ayat 1 sampai 5 di dok. Jadi di dok ibana matuau ali anak di jolma ucap ko mapakmu asa makataya utuko dungi uju makatay ibana tuau gomor maton di itu bagasanau laos di pajong-jong au di pati gabi manangi-nangi au tu ibana na makatay do tau dungi di dok ibana tuau ali anak ni jolma au mamacumbo tu ala Israel tu bangsu aka namang tuturi do paau nang nasidah nang opu nasidah saya marbalik do sianau rasi rasa sadario au matongon macurun ho tu anak akka napir budi dohot natakang marroha jala dohonomu matu nasidah boti hata di tuan jago alayang ko nasidah manang tangingononna manang dam ay bangso pangguturi do nasidah gabi ni boto nasidah na madoh panurang sada di tonga-tongan nasidah ido saatna kadamang dinangan golongan di bagasan Kristus Yesus nung ngasanga marroni rimas debata mida bangsona bangso Juda nagabe tarbuang nasidah di Babel. Ido bana di jode batasi Hezekiel laho manurangi bangsoi. Marasing do si Hezekiel sian akka panurang naasing di padan narubi. Ay sasada ibadah do di jode batata be panurirang di luat na lebar 5 di habuangan di Babel. Uju terbuang bangso Juda. Balido pakilalani bangsa yang ujung masa uhuman itu nasida. Ay dietong nam dia blokot debata nasida. Gabe menurut haprosyong nasida gabe mangai apariron nasida dia buangan ini. Dan adong dia tung nasida be pangurupi dan adong be adwao. Nang mulan nasida tu haprosyuhon. Alay makirim na nasida ikumula nasida musetu bona pasogit laho mamereng bona pasogiti di habuangan ini alay dak muibe ay dunga dohot bagas joroy di suku raja den Malaysia kota nasida di belakang dia hapros ay nasida do iya ata luan nasida habuangan ini namar lapatan dui nautanu debata dan margogo be debata laho mangadopi musuh nasida gabi dia kong do debata do hata buat debata nungatanu jahuba baralok Babel di narwan nasida gabi dak prosya be nasida tu debata dak posrohan nasida mida jahuba gabe madele nasida luhut jala lupa di hata di debata natu nasida nampe nang marudahula panurangi mangalubahuni itu nasida asa sianima dong sakka di debata lahu mangalusya kana masai di tonga-tonga di habuangan ini laho paduahon bangsui takas do ditanda Jehovah hagaleo ni bangsui memang nungagabe didok nasida bangso pangguturi sahato pun nasida pe didok debata nasida bangso namura marang tumut namangalao simpatik do tonana dan nasa margogo Jehovah
mananda hagaleonna dia dopa di debata, sekaligus mananda Tuhan melihat apa yang terjadi dalam pikiran mereka. Lammananda babainan di debata. Gadi ada dalam dipatakan nasida marohana mangula kaulauna patubu rimas di debata. Dan lapas waktu diri. Dan kalau di sigariana aturan di bangsa silebato di ulah nasi dan mereka lebih takut kepada kekuatan bangsa daripada tu debata. Ujung nagai patung rimas di jamu. Gabe dilitominasi dan mainganan abadiak di jamu. Kadang-kadang nenek nolongan di bagasan Kristus Yesus dipakai debatado padoan ale anak di jolma tu si Hezekiel. Menurut pemahaman ni bangsoi naso mungkin dua dombe suruhan di debata gabi panuriran tuduhan nasida. Apalagi di masa abuang ini. Tapi ada beberapa dohan yang apostol pada baru nama dok Yesus anak di jolma. Jala Yesus sendiri dia tidak boleh. Sudah naik madok sada pendekatan moral lahu pasahaton apulamu pasato poda pasaton apa ngajario si paimon doh pabuahon panarihonon di debata Jehovah di pandalanan di bangsa. Anggiat adom nasida nama nada atau marhamubah niruan nasida. Angkia berpangulahi Jehovah bida bangsoi asadong ari haluau do kesempatan itu harabangan kaluau di nasida. Marhamubah niruan. Ungkapan anak di jolma di sor di taringot itu akan nasi dulu di debata. Allahumma mari tahun haluau tu akari maksud. Dengan catatan nasomar gugo do jolmai anggo siap diri nasadi. Panurirangon holan marpangsadean tu huaso di debatano ibana margogo dan margogo ibana siap diri nasandiri. Diturpukon di patoran na di bongot itu di perbadia do to di debatado si Hezekiel. Asa di bagasan hautuot do ibana mangolon pacuruan itu hani. Dipelehon ibana ngoluna secara totalitas. Ali anak di joma pangamma na jumpa ko di jolom pangamma tahe balunanon jalalao maho hatahum mato pinoper Israel jadi pangangang ma pamangaku gabi nilyo gimana ma balunani panganok laos diruk matuaw ali anak di joma iko panganon mu jala o jatonon mu tubutuhan balunan na hulehoni tuwo. Jadi upama gabe tong iso man situa di loba di bagasan pamangak. Sia turbukot tarida marhagogo situtudo hautuhoni uban natuk ibana patol hasun hata di debata ala di boto ibana maralo di itu pikiran di bangsoi gabe boy dame bangsoi marhagogo ni bana pasahatun berita haluan boda doa kasih payu tu akka bangso na patakkan rohana. Gabi porosea gabe porosea de bangso isiat debata di haluauna gabe mula rohan nasida jalan dam salah nalau mangulau ni di rohani panurangi dan ragu ibana saya nadi dungani debata do ibana patu pahuni ai hatan di debata do muluna siapa hatan di debata dang mambai mago bangsoi aladang hadirion nana di patolas justru itu adalah cara pendekatan. To di debata ado na para di honibana ai garut naum pinomotan di to di porbadia minardo pardopahna marsahala nang hatana dan mungkin adong biar doa kali di ibana. Dan di ibana si dadian manang lagu sekarang bulan nate. Hidup ngolo uduk jala bulus ni roha manang imon
pacuronna manang ata ni bata mangatusi may ibadah banglaot sa parcuro jala balita Nabi Nuan Nabi atong maguguma jala hatok may atusan di bangso icak konon dak batu arsak dak batu geragu-raguan manang dak batu gak-gak alay buri na sida mancal tingkat gabe-gabe rawan nasi tugas utama ni si Ezekiel memang tung namaul si tutudok tuadoban ni bangsa kaguturi dia doban ni batado ibana dicuru siano punasida pe bangsa nasu satia parang gutung akapang guturi di dok dakop di badan nang binaenna tu Jehova na maon tu mangihon do mangulau patikna pama parang gutung tate ay holang narikok di bana do dipikiri molo nang olo dongan na mangulung di bana itor say kala molo so na di bagasar rohanay na sa itor say jip HP pabahenan na sotari date dungi mo say akan na pirbohi akan atakang maroha ay ujo di buwas si Musa bang sa luar siya tanong parataw ba na misin jala derang susah tu tanong kanan na sida saya di alon na sida bili bata maru tu di dalam siya parang itu para tarida mahina maul di ulau di si Ezekiel alay de bata satiri do di alon na sida wama marhagogo anusada parura namada patunasi jadi si anak-anak pinabotoh ni debata tu ibana taida masada apala na maraga siat turbukon imadia lima gabe di boto nasida nang adong sada panurirang di tonga-tonga nasida lapatan narap do bangso induk debata poduli do debata nangurupi nasida ditobok nasida di pandang olah di pasombu dan ada ngagiai senabui mengabati di batalaho mabuan haluauni mabuan nasida siat umumi dohot lau paduam nasida mula musik ikut barita honon nama barita tu bangso nasa diri sekaligus haluau tu akan akosea di zaman wengon semua dia do kita memahami paturu do pajuon di debata khususnya songna persea kita jala dia maperanan na penting na boy untuk konota jala ulah konota di tonga-tonga di keluarga di tonga-tonga di masyarakat di hurian dan negarata apalagi nagok tantangan online masa pandemi Covid 19 waduh kita mengudukkan pacuruan di debata tangi honon di jol pada kita tangi honon di bangso do kita asa tarjo kita patol hasan akah sitongani asa sangat dijak kontorok bangso di tanoon tangi honon di keluarga ta anak kota do kita ngolu di hakrister taido na gabe pacuruan di debata naolo gabe perpanjangan Tuhan ikotuk do kita berbeda do pertibionate ima tantangan di pacuruan iku bodoh kita maka jong-jong nasi tongani di sudah luat alanunga di parbohali di bata kita makin tutina alani taulahu maulota na prosea tu Yesus jala barani do sitro una pala barani ketong do sitro nanti lakukan tugas dan panggilan kita sebagai orang percaya dengan keberanian dan benar di keluarga ikut prajaga mahita atau kadongan tahu maliang bahkan mulai sian hakal kecil di keluarga di budian nang hidup dengan masyarakat naolo masih urupan naolo saling mastangyangan saling membangun ikut jujur do hita bahwa molutol dak ya boy lepas yang ragam ni hamaolon si taonon do molutol para jolo molo masuk de bata tengok ma na di surat di Heber tulis 15 di dok sadarioti nabi negemuna suaranya unang mapa pirhamulo amuna
somon nasiya natakang roha ujui senoni korradedo kita lahon mangulahon pacuronna disita begi hatan itu wanita uluima asa dapotan para saudio kita di pargolota dungi debata dakolan makata itu kita ala dipakai debata do nang mulutta lau patul hason hatana dipakai debata do akka bangsui lau patuluson agota marhite-hite hita manuai mulutta debata pabotokon lo moneruhan alani ta beritahu maswara itu wanita kolom mamaritaho alai kodoh do parange gabe jamita tu salu colman unak kolom jamita teh obarat tu surahnya Apostol Paulus di 2 Korintus ayat 7 ai kadado hamu surah di Kristus nah pature hami sinura sodo tinta marhite siatur di debata nama ulu hidup dada tu panurata batu alai di panurata daging imah hati-hati akan ata begi siat debata ikop patu begi hosta dari museka kadonga colma tu madiakta diberkati untuk menjadi berkat di pargogo itu halimah kita mamari tahun kata